This girl, I don spend a lot, and her mumsy sef know, her popsy sef know. Na her popsy tell her say make she pack her things, then follow me. Hello, ladies and gentlemen. It's your boy Edwin Neyo, and we are outside again to try our best to solve problem. Man, it has not been easy. I tell you guys, it is not easy. If you no waka for this life, for this country, if you no waka, you no go know say problem dey. People dey pass through things. People dey pass through a lot of things for this life. So if you fit afford two square meal, say you fit chop for morning, chop for evening, even if you chop for afternoon, that means God dey your, see, you be Pablo, you get money, nothing you wan tell me. E get some people say only once a day say they no fit see shop. So please, no matter what you do, help each other, help your neighbor. Okay? Today I have this man here with me that came to complain something. So I need you guys to listen to him attentively so we can look for a way and help him out. Before he says anything, I want to specially thank you guys, my audience, my special audience that has been watching my videos, following up my videos, making sure that my clients get the result they need. I really appreciate. Sir, tell my people that thing wey you talk say be the problem wey carry you come. Obio, I get some kind issue wey be say you go help me out o. No wahala, talk. Because I don spend a lot of money for one girl. Abeg talk am so my people go hear you. I don spend money for one girl. I don spend well well for this girl, but it's time to marry this girl. This girl say she no dey marry me, and her mama and papa know say yes, she suppose marry me. She say she no dey gree marry you. She say she no dey marry me, so na make I run come meet you so that Wetin be the reason? Wetin be her reason? I no just know. I no just. She no dey tell you anything. Nothing, nothing. She know, she say she no dey marry me. But wait o, bros, make I ask you something. When you and this girl be dey date, una agree say una go marry? No, no. Una no agree, but una suppose marry. Yes. Okay, like you, okay, when you ask her out, you tell her say you wan marry her, abi? Na marry you wan marry her, she know. Yes. Okay, now after you don spend all the money, spend everything on her finish, she say she no wan gree marry you. She say she no wan gree marry me, and her mama sef dey talk say make she marry me, but she no wan gree. Before her mama and papa go dey say make she marry you, that means you don really try for this girl now. I don try well well, I don spend a lot. So wetin make she come dey say she no wan marry you? I no know, na make I run come meet you say make you just help me out o. Abi she get another guy for another place? I no just know. Maybe when he go to her, if he talk to her, maybe before we go fit know that one. Guys, this kind of thing happens a lot in our society, and it's not a good thing. Woman, a young girl, you go dey, you go date man, you get man go dey spend on you, go dey buy you clothes, go dey buy you hair, go buy you phone, take care of you. Now marriage time now, you no wan gree marry am. Why? Why? She tell you reason? No. No tell me any reason. E no dey good. No, I just tire. Na man dey make another man dey wicked. I just tire. If man no make man wicked, man no go wicked. Those kind things. If this man na vex now go do the girl something, na they go say, "Hey, oh, man does something to a woman." You know, but they no go know the story. Wetin really happen? But guy, me I wan ask you something o. You dey sure say this girl, this your girlfriend, so wey no wan gree marry you? You dey sure say you no do her anything wey make her no wan gree marry you? Lie, I no do her anything. Now sef I still dey spend. I still dey spend. She no do her anything. I no do her anything. Okay. No wahala. You give me her number, eh? Yeah. I'll call her. Since you wan know why she no wan gree marry you, Yes, no shaking. Run down to you. No wahala, guys. Keep watching. Don't scroll that screen, eh? We want to know what's coming next because we don't know her reasons. So we'll look for her and get across to her. You go give me her number. I'll call her. Find we know the reason why she no wan gree marry am. Please don't forget to like this video, comment on this video, and share this video. Thank you. So guys, he gave me this girl's number and I called her. I told her I wanted to see her concerning something, but she was skeptical because she said she doesn't know who I am. But I always bring convince her, tell her say I be businessman and I the kind people I go do business with. So she said okay, she will come see me. But where I dey, I tell her say I dey one open place. So she said she dey come. So keep watching. She said she's coming. More dey wait for her. Just the camera. Wetin this guy dey do here? Wetin you dey do here? Ah, na me dey call guy. Na me dey call guy. Bros, wetin dey happen now? Good afternoon, madam. Why you go come for where this guy dey? Ah, na me dey call guy, babe. Abeg, come, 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 no vex. Eh. Wetin dey sup? Na small thing dey make me vex. Abeg, abeg. Na small thing dey make me vex. Abeg, this one no be small thing. Calm down. You know, so no vex. Calm down, calm down. Bros, no worry. You just come. Na me call you. Na me you dey talk for phone, abi? Good. Na you be the name na Jessica, abi? Jessica. Yes, Jessica is my name. Jessica be this na. Na the girl be this. Yes, yes, na Jessica. So Jessica, you know this guy wey dey here? Partially, I know am. You know am partially. You just come, you even see men, you no fit even greet say good afternoon o. You just come dey shout, wetin this one dey do here? Wetin this one dey do here? Wetin this one dey do here? At least you go show say you get good character. You go try ask, ah, good afternoon o. Ah, you no know this guy. You say you know am partially. I know am. And you come shout for am. You no dey good. So Jessica, no vex. Sorry say I call you from your house or wherever you were. for this hot sun come outside. This man here na come meet me tell me say una two don dey date. He don spend plenty money on you. He don spend, like, spend on you well well. Say reaching time now for una two to marry. You say you no dey gree marry am. See, my dear, e no dey good. You dey hear me? That kind, if you really do that kind thing, it's very bad. It's very bad. But anyways, I'm not here to judge you. I wan just ask you, eh? Because you come meet me say you no know the reason why you dey break up with her, or you dey say you no wan gree marry am. So talk with the reason why you no wan marry am. Bros, good afternoon. Eh, good afternoon. The matter on ground be say, if dem say I know am, that means I dey partially dey lie. You understand? Like, I You no know am? I no really know am. Like, me and him no date. You no know me? You and him no date? We no date. I no understand. If I go see person I dey date, upon the money wey I don spend on you, you say me and you no dey date. Bros, calm down now. I no understand why you dey talk sef. I no really know am. Just wait make she talk. Just wait make she talk. I no really know am. Na just one fateful day like that. So I come out from school. Boarding school, I dey come house. Okay, been dey boarding school. Yeah. I come my family house, like, my father, my mother, everybody dey. The guy enter our house. As he dey This man? He enter our, yes. Then my father come be like, "Ah, na your husband be this o." Normally, you know say some fathers dem dey funny, dem funny. I come just take am like say na joke. But he say make I pack my load, follow am. As in, I was 18 years. I dey 18 years that time wey I come back. E come be like say na my husband be this. Okay, your father na go dey tell you say your husband be this. Say make you follow am. Say make I pack my load, dey follow am. No be chance. Okay, but before then you no know am. I no know am. You never see am before? I never see am before. Oga, no laugh for this matter. See, it's normal. This girl, I don spend a lot, and her mom she sef know, her pop she sef know. Na her pop she tell her say make she pack her things, then follow me. But wait, wait first. I wan ask you something. You say you and this girl been date. Madam, abeg come closer. You see that camera wey dey there? I know say you dey see am since. People na dey watch. Eh? So no vex. You say I do am without your permission. No vex. Eh? But guy, you say you date this girl. This girl dey say na say you no date her. Eh? So how you take date her? Like, wetin be the story? I don't understand. See, from when she dey small, na I don pay her bride price since, give her property and yes. You pay my bride price. Wait, na wetin your papa tell you? Na wetin my father tell me, say I dey like small. When this girl be small pikin, you go pay her bride price. Yes, so based on say she fine and she get shape. Okay, the agreement between you and her father na say when she don reach 18 years, you go marry her. Yes. Okay, so na why you come? Oga, why you dey do like this now? You need to go marry. Why you dey do like this? And you can't be waka this girl waka. Eh? So you wan oppress this girl, marry her. So you wan marry this girl without her knowledge. And you tell me say you dey date her. So okay, so you go dey spend money on her since that time. Yes o, yes o, yes o. Already her pops sef don give me go ahead. Go ahead. So this girl now no get her own right. Go ahead. Her father just say, eh, she just dey, she be wood, or she be property wey be say you fit just carry give this person. Oga, ma tell you, eh, see, for a matured man like you, you are not wise. Why you carry money go pay small pikin bride price? That is child abuse sef. Na child abuse dem dey call that thing. Small baby bride price na you go pay. Now the girl don mature like say wan come carry am. Then as I dey like this so. But e dey happen. E dey happen. E dey happen. E dey happen, eh? So my dear, na wetin happen? So wetin your papa man come dey talk? Say make you marry am. Say make I marry, I must, like, say na must. Say you must marry am. Say I must marry am. Say if you no marry am, wetin go happen? You go comot for the house. I say I go comot na if na so. I go comot. Invest now. I don invest on now. Oga, go meet her father, collect your investment money. If she say she no wan marry you, you no fit force her. I no dey marry you. And I like her, I like her, na make I wan marry her. You like her? Yes. Why you no wait till she don big before you come meet her, tell her say, "How far?" At least that one, she don get sense. She fit choose wetin she want or not. How you go pay small pikin bride price? Say you don. I no dey marry you. Any money wey you don spend on this girl, eh? I advise you now. If my father no Any money wey you don spend on this girl, eh? Go meet her father, because na her father chop all those money. Make her father refund and give you. But this girl say she no wan marry you, and you no go force her marry you. You dey hear me so, bros? That na. No be like that. No be like that na. I tell say make you come help me out. But wetin man force this girl marry you? Oga, if dem force you now, say make you go marry woman wey no get eye, wey no get leg, you go marry am? For wetin na? Yeah, you say for wetin? But now you dey force this girl to marry you. She say she no wan marry you. Oga, leave am. I no dey marry you. I no dey But then what kind thing be that one? See, my dear, eh? I feel like your father and mother did something very, very wrong concerning this matter, because they gave you out without your permission, without your knowledge, and it's very bad. Eh? So from here, Oga, I believe say wetin we go do from here na say your father and mama dey tell you say make comot for the house. Make I comot. Like say e dey disown me. Dem dey disown you. Say if you no marry am, dem dey disown you. Say dem like his, I'm not his daughter. Wetin na? Go marry me. But you no like this guy. You no like am. I no understand. You no like. Soft boy like me. Stop wetin, you be boy. Eh? Oga, you be boy, you be man na. Even my specs sef, I no understand. You be man. Oya, see wetin go dey. We go meet your father, your parents for house. Eh? But I believe say na the only way is if you really need your money back, you go talk to the father. But I will follow you to your house and I will tell your father that what they did is very, very wrong. Guys, please, I need you guys to follow up this video. Advise this man because me, I cannot support this kind of thing. Advise him, please. And don't forget to like this video, eh? Share this video, comment your opinion on this video so that other people can learn from this video. Thank you.